Caanṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah damnak nunnak a kan petu kan Pathian a min kan thangṭhat. Tu zanlei a donghnak i kan zohmi khan kan von peh ṭhan ko lai. Hika i a PowerPoint kha ka bek ka ti ka bek kho lo zaangfah tein rak ka bek piak ta u. Voikhat te rak kan bek piak ta rih. Khi ka i ai ong ko anga. Atu i kan chim dingmi khi khi catialtu minung pahnih nih family discipline timi leading your home through time moment and milestone timi an ṭialmi ta kha kan chim lio pi si. Zeitin si khaka dek a kal ṭhan. Oh, a ngah cang. Kan i lawm. A chep pali chun ah kan chim i a panganak ah cun an chimmi cu fimnak cawnter hna a ti. Kan rel ta lai, kan zapi tein. Zei bantuk? Zei bantuk fimnak nih dah? Cucu cawnpiak cu a kan fial. Nu le pa nih kan rian a si a ti. Fimthiamnak tampi a um, fimnak tampi a um. Sihmanhsehlaw a cheu fimnak nih cun Pathian sinin a kan tlaupimi fimnak an um. A cheu Bawipa hngalh bu te kan cawnmi fimnak lawnglawng hi zungzal nunnak tiang a kan phakpimi a si caah cu fimnak cu na fale na cawnpiak hna lai ti kha a kan ti. Kan PowerPoint a simpi deuh lo van hngak ta hna usih mu. Zeitindah ka kir ṭhan lengmang. Cun a paruknak ah chungkhar cu Khrih nawl kan cawnnak ding hmun kan sianginn a si awk a si a ti. Korin kuat khat tal hlei khat caang khat chungah khin Khrih nawl kaa cawn bantukin ka nawl i cawn ve u tiah Paul nih a kan chimh. Khrih nawl cawn kan timi lakah hin thil pathum langhter ka duh i Paul nu a um maw? Khua si. Mirang hi ziah dak ka telh lo mang. Na hmai te zong kan khap lo. Jesuh Khrih nih zultu a ser tikah an ti. Thil pathum in a ser hna an ti. Cu pakhat cu pakhatnak cu zeidah a si tiah cun dawtnak in hruaitu a ser, zultu a ser. A pahnihnak cu amah lila nih lam a piah hna i a hruai hna. A pathumnak cu amah lila nih a ṭuannak in tette a piah ti si. Cucu hi Christian family ca a ṭialtu minung pahnih nih nu le pa nih kan fale kan cawnpiak tik hna ah Khrih nawl cawnnak hmun tiah innchungkhar khar kan ti tikah hin chim sawsawh kha si loin a pakhatnak ah kan in dawt ka dawtmi na si ti kha kan fale nih an theih a hau. Cu lo ahcun a ngah lo. Khi a fawi te ko ti. Love, lead and serve. Love timi cu dawtnak in Khrih nawl kha cawnpiak ding. Pahnihnak cu mah nih tuah hrimhrim ding. Ka fa Bible rel ti Bible cawn Bible cawk piak i mah nih kan rel bal lo ahcun kan rel an kan hmuh bal lo cun kan fale kha an tuah duh hrimhrim lo. Khakha a kan cawnpiakmi. Cun a pathumnak cu Jesuh Khrih cu dawtnak a si, Pathian cu dawtnak a si kan ti lengmang ṭung i kan chungkhar kan i pehtlaihnak ah service kan peknak ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kan i dawtnak ah pehtlaihnak kha mah nih ṭuannak a um lo ahcun tuchan kan fale cu an fim tuk i kan tuahmi lawng an zumh. A hmaan ko lo maw? Kan tuahmi lawng an zumh kan fale nih hin kan chimmi nakin kan tuahmi an tuah ve ti kha hi cauk ṭialtu nih thazaang an kan pekmi a si. Kha caang 15nak te kha kan von rel ta lai. Phungthluk bia dal 30 le dal khat caang 15nak dei hlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Kai lawm. Hika hin rawl chuan tikhin kong innchung khurkhar domestic job, innchung khurkhar household job, cun a lenglei rian a kemh chih timi kha zapi tein kan kemh chih cang ca kan chim ti lai lo. A sin um ngaknu hna kha rian a chimh hna timi hi a chungkhar kha rian a phawt hna. Hihi thil biapi ngai ti si. Kan fale khi zei ruangah dah an vaivuanh tuk tawn kan ti si ahcun chungkhar ah an i manh tuk. Rian kan pe kho hna lo. Nu le pa zong kan i manh tuk. Rian kan ṭuan caan ah kan ṭuan ko nain inn kan um caan ah cucu cucu kan tuah lai, cucu kan ti lai, chungkhar in cucu kan i celh lai ti program kan suaipi kho hna lo. Cu tikah kan fale a donghnak i an tuah bikmi cu zeidah a si tiah cun game va lak i tuai kha si cang. Tuai a si a donghnak ah cun chungkhar hmanh ah telephone lo in cun i chawnh kho si ti lo. Inn ah khan ah an um cio, inn ah khan an i hrenh cio. Kan fale khi Sherman hi nan inn kai chawh lo caah nan fale aw an mit au ka thei lo, zei nan lawh ka thei lo. Hmun tampi ah cun mi inn ah kan va king i innka kan va kal tikah zei kan fale hi respond an kan tuah dan khi zeidah kha kha si. Cun a cheu cu a chawnh hrimhrim zong an kan chawn lo, innka zong an kan ong lo, an um ko zongah. Khakha ngakchia tampi an sining kan hmuhmi hna si. Cui hika i thluachuak nu silole thluachuak nun i a chungkhar hrang i a tuahmi nupi ṭha nih a chungkhar hrang i a tuahmi cu a fale rian a phawt hna. A inn i a ummi a sinum pawl vialte zong kha rian a phawt dih hna ti hi a si. Kan fale rawlchuan kan thiamter cang hna maw? Kan fale inn phiah kan thiamter cang hna maw? Laundry tuah kan thiamter cang hna maw? Thil bil kan thiamter cang hna maw? Ihphah khuhthlen an thiam cang maw? Chantling khuhthlen an thiam cang maw? Cucu a chimtu ding hnga kan rian ngaingai zong a si ti kha hika hin hi nupi ṭha silole thluachuak nu hi a nunnak kan zoh tikah kan hmuh. Kan daithlan lo ding a biapi tak. Caan khat khat ahcun kan fale mino pawl lahkhah ṭha ṭha nan ei ko nain rawl chuan hrimhrim nan i tim lo. Catering nan tuah zongah zei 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 dah kan order lai ti bak kha si. Cun tuchun ah kan mino chairman nih ti hang so in ti la nangmah na si ka thei lo a thawt ning cu hrai hnih bak ka ṭhuat. I mino chairman kudai nih ti hang a kan so piak ti ka theih ti ka khuaruah lei har. Ka hmuh lo nak hna sau ngai mino nih rawl an chuan timi hi ka hmu ti hna lo. Van neih nupi an ṭhit zongah ai ṭhi um ka mi khi rawl dawr bak in an chang. Vulei cung rawl dawr vialte hi i khar dih selaw khoi ka dak rawl an ei hnga. Khosuai maw ni chuan hnga maw zeidak ka thei lo. Artikio thiam lo i va neih i thawh. Buhkhin thiam lo i va neih ai thawhmi kan fale tampi an um cang. Khakha a ngaingai te cun nu le innchung khurkhar ah Pathian thluachuah a phurtu nu le kan rian ngaingai a si. Rian kan pek dih hna a hau. Ek in ṭawl tiang in kan thiamter hna a hau. Cucu hika hin cu nun cu thluachuak mi nu nih a tuahmi nun a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cun an kum rup in thiammi an ngeih dih a herh chungkhar. Thiamnak kong, thiamnak lo kong he pehtlai in chungkhar pathum khi parenting ah hin nu le pa nih chungkhar kan ser ning phunthum kan langhter lai. A pakhatnak chungkhar cu zeidah a si tiah cun an fale an dawt tuk hna i an chim siang hna lo, an fial siang hna lo. Cucu Mirang nih khin parenting ṭialtu nih khin zeitin an ti tiah cun helicopter parenting tiah an ti. Helicopter parenting cu zei bantuk he dai lo tiah cun nu le pa nih helicopter in an hel i an zoh i ai khawng sual lam ti an hel bantuk khan nu le pa nih fale kha chimh an siang hna lo. Ka sik sual ahcun ka fa ai nuam lai lo, a ngaih ka chiatter sual lai, ka dawt tuk ti kha si. Dawt tukmi fa, dawt tuk ruangah chimh bal lomi fa hi ningcang loin an ṭhang ve. Nu le pa kha zeipoah an i bochan hna i anmah nih zeihmanh an thiam lo. Khi tikah a chuakmi cu an upat tik zongah khuapi pa an ruat kho lo. Mi cungah an i hngatchan peng i pa an si ahcun nupi an kawl tikah an ti. An kawlmi cu a nu bantukin a dawtu minung lawng kha an duh ti si. Motherly love a petu minung lawng kha an duh ti si. Nu an si ahcun va an neih tikah pasal ca i an i thimmi cu a pa bantukin ai bochan dingmi zeizong te tuahpiak dingmi kha an duh ti si. Ka hawinu pakhat Washington State kan um lio ah hin rian kan rak ṭuan ṭimi Mitra kan ti a um i amah cu Iran mi khi si ve. Iran American hi si. A fanu upa bik nu hi PhD a la i California PhD graduation ahcun a va kalpi. Cu lio ahcun an pa nih telephone a chawnh te. An pa hi an i umnak hi kum 35 si cang. A ka chawnh i laundry kha zeitindah tuah a si tiah a ka hal te. A thil suk ding kha a tam tuk cang. A nupi kha an pawng ah um ti lo tikah khan khoika zawn ah dah chatphiat ṭheh a si. Khoika zawn ah hin dah thil ka sanh lai tiah an pa nih cun a ka hal a ti cu. Ka hei ti duhmi cu dawt tuk ruangah ṭuanter bal lomi, dawt tuk ruangah chimh sian lomi chungkhar in a ṭhangmi cu a thih hlan lo dawt tuk kha ai ruah peng. Dawt tuk lawngte kha ai ruah peng tikah amah tein ka tuah ve ding si, ka try ve ding si, ka cawn ve ding si. Pakhat hmanh ai ruat lo. Rawl ka chuan ve a hau ti a thei lo. Inn ka phiah ve a hau ti a thei lo. A rian cu rawl ei ah chuah. Cucaah cun hihi fale zohkhenh ning ah ṭih a nung ngaingaimi parenting method si. Kan um sual dek maw ka thei lo mu. Pathum kan chim dih in nan um sual ahcun nan i phuang te lai. A pahnihnak cu dawt tuk hoi ruangah chimh tuk lawmmam. Ka fa a khong lai ti i pakan van chia ti zongah khat ti khan van ti na, na tlaih ning kha a ṭha lo kha ti. Coka i luh zongah nai kha na kal ning kha cuti cun um. Critic tuah peng, tuah peng, tuah peng. Zei he dai lo tiah cun fale kha perfect score lawngte ngahter duh i he chet ti push. Caan caan ahcun Laimi zong kan hmang. American ah kan lar ngaimi an kan ti ngaimi cu Asian mom an kan ti. Asian mom attitude timi khi a um atu ah hin. Zeidah si tiah cun Asian mom pawl cu A plus lawng an duh ti si. An fale nih ca an phit tikah A plus a si lo ahcun an sik hna ti si. Cun an fale i an duhmi kha si loin anmah nih an tinhpiakmi hna kha an fale kha hetchet an nam hna ti si. Kan lar ngai cang tu ah hin. Caan khat khat ahcun kan fale siangnak kan chiah hna. Caan thiam deuh lo kan ti tuition kan lak piak hna. Tlawmpal ah an lawi, tlawmpal ah keyboard cawng hna seh kan ti. Keyboard an kai tlawmpal ah swimming lesson kan ti. Tilioh cawng hna seh kan ti. Von ruat hmanh u. Kan fale ca khin yoh ṭuh bantukin dawh tin tin kan chiah hna cu. Hi ruangah nu le pa dawtnak in a chuakmi fale tampi an um. An celh lo, an celh lo. Ka nunnak hi keimah tein nun ka duh tiah an ti hi an upat deuh in nu le pa sinah a chuakmi an um. Ka hei ti duhmi cu kan fale an ṭha lai lo ti kan phan tuk ruangah kan stick tuk lawmmam hna, rian tam tuk kan pek lawmmam hna. An tuahmi kip ah critic kan pek. Ṭhatnak lei i i bawmh si loin na tuahmi a ṭha lo, na tuahmi a si deuh lo. Kan tunu pakhat nih ka pi ka fanu cu ai a poi ning cu bi lawng dakaw tin chia nga cu fak lakin ka sik a ka ti. A tin chia kha va phi law bi na ngah ahcun laksawng kan ṭhenh lai ka ti. Capo in ka chimmi a si nain kanmah nih tuah usih law bi van chim lo si hmanh kan ngah men lai lo cu i siter cia hmanh u. Cu a caan caan ah accident timi um phung si. An niam caan a um lai, an san deuh caan a um lai. Kha bantuk tete kha chungkhar ah fale an ṭha sual lai lo ti rengh tuk lawmmam tikah hin a cat. Dawtnak a cat. A pathumnak chungkhar ah hihi thazaang an kan pekmi parenting ah a ṭha bik tiah an kan titermi cu dawt fawn, chimh fawn. Sikcak tikah a ruang fianter lengmang. Ka fa zei ruang ah dah kan sik? Ka fa zei ruang ah dah ka thinhun? Ti chimter lengmang. Zei ruang ah hitin kan chimh ti kha a lung fiang lakin chimh i a donghnak ah cun kan dawt tuk caah a si. Thil sual na tuah zong ah hin na nu nih kan hua lo. Thil sual na tuah zong ah na pa nih kan hua lo ti kha theihter peng. Dawtnak kha pakhatnak ah chiah peng. Cun lead a ti kha mu Bawi Jesuh Khrih ah kan hruai ning. Mah nih hruai, mah nih tuah ve, mah nih kalpi ve. Cun serve. Hmun khat te ah kan fale nih kan tuahmi hrimhrim, kan fale nih kan thlacamnak hrimhrim, kan fale nih Bible ca kan relmi hrimhrim an kan hmuhmi kha cawnpiaknak le chungkhar i zohkhenh ah hihi vei dawt fawn, chimh fawn a herh caan ah kan chimh hna lai. Sinain kan in dawt hna ruangah si ti kha theihter lengmang hi fale zohkhenhnak ah a ṭha bik rua tiah ruahnak an chuahmi nu le pa caah fale zohtu nu le pa caah ca ṭialtu nih an ṭialmi chungin kan lakmi a si. Kha hi chungah hin chungkhar a pakhatnak ah ai telmi kan um sual maw? Dawt tuk ruang i fale chimh sian bak lo a ummi kan um sual maw? Kan um maw? Nan um lo ti ko. Kan nu pakhat nih fa fangkhat te lawng an neih le a fapa ti cu a dawt tuk le a zawt ah a dam ah hin aw a zaw lai ti ka phang le a zawt ah hin a thi lai ti ka phang. A dam ko zongah a thinphang i a zawt chinchin ahcun a thinphang tuk. Kha bantuk kha kan um cu. Cucun a chim tukmi zong hi fung le vei rumro kan tuk hna tikah ngong ko in kan fale kan tuah hna. Kha pathum chungah khan kan duhmi kha kan duhmi ti cu a ṭha tiah thazaang kan pekmi pathumnak te kha zulh khawh i zuam cio ve hna law. Hihi cu a lenglei rianṭuannak kong si chun ah tam tuk kan chim cang i kai rinh lai. 17nak khi rel ta hna usih. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam. 18nak a rian ṭuanmi a hlawhtling ti kha a hngalh i zan ah a mei kha a mit bal lo. Thazaang tlung a thazaang a tlun peng khawhnak cu zeidah tuah hnga tiah nan ruah? Ka cu ka thazaang a tlung peng bak lo. Ka dongh caan ah cun ka dawng tuk. Ka lung a rawh caan zong a um. Ka thazaang a tlung peng lo. Sinain thluachuakmi nu, nupi ṭha timi nu cu a character pakhat cu a thazaang a tlung peng ti. Zeidah a tuah hnga tiah nan ruah? Hika hin pulpit commentary i a ṭialtu nih a timi cu hi nu hi a ti Self care ṭha tein a tuahmi a si a ti. Mah le mah ai dawmi a si a ti. Lainu hi zawn ah hin kan bau ngai tiah ka ruah. Kan vale cu kan dawt tuk hna, kan fale zong kan dawt tuk hna, chungkhar zong kan zohkhenh tuk hna. Mah le mah dawt kan philh. Mah le mah dawt kan philh. Dinh kan herh tuk nain dinhnak ah caan kan i pe kho lo. Nazi pakhat pahnih te von ih ta i kan tha tlung ding khi kan i theih ko nain kan i senh lo. Kan celh na loin kan ṭuan chih lengmang. Laipa pawl zong kan si rua tiah ka ruah. Phaisa kan hawl, OT kan ti, kan ṭuan i kan i din kho ti lo. I Europe lei ah ka hngar ngaimi hna cu ka va hmuh ve mi hna i ka hngar ngaimi hna cu annih cu OT ṭuan awk um lo, OT an ṭuan lo, nu le va ṭha tein zing ah chun zanlei tiang an ṭuan le an um ṭi kho peng. Cucaah cun Europe lei cu hika lei he tuak ahcun chungkhar a kekkuaimi le ai ṭhenmi an tlawm hrimhrim. Zeitindah na kan hmu tiah an ti. Ka hei lehmi hna cu nan chan a sau lai ka ti. Zei ruangah tiah cun nan tha dam. Rianṭuan ah hnek awk zong a um lo cu. Hnek awk zong um lo tikah khan zaangdam tein rian an ṭuan. Ship pakhat lawng an ṭuan tikah an tha dam, chungkhar ah caan an pe kho, zan ah an i pum kho, an i leng kho. Hleikhat hleihnih tiang an ṭhu zongah thaizing kan mit kuh vuai lai lo, kan tho kho lai lo ti an phang lo. Cucaah hi nu i a hlu a chet a ṭhawnnak le hi vialte a tuah khawhnak cu amah le mah ai zohkhenh, mah le mah i zohkhenh philh hna hlah usih. Mah le mah i take care hi chungkhar dawt a si. Nangmah na pur ahcun na chungkhar dihlak retheih a si. Pa bik a pur ahcun chungkhar dihlak retheih a si. Sifah a si. Duh zong duh lo zongah fale an ngakṭah. Duh zong duh lo zongah nupi kha kum no tete in nuhmei ah kan cang. Hihi American ummi Laimi kan i dawt lo ruangah kanmah le kanmah hi biatak tein dawt a kan fial. Jesuh Khrih zong kha zoh hmanh u. Mibu nih an but tuk tawn tikah zeidah a tuah tawn kha? A kal i hmun thiang ah a va kal i a pa he biaruahnak caan an va nei. Thlacamnak caan a va nei. Thazaang a va la ṭhan. Thazaang a va la ṭhan. A caan caan ahcun kan schedule pakhat hnu pakhat, pakhat hnu pakhat kan busy tikah hin Bawipa rian kan ṭuan ko bu zongah hin kanmah lila thlarau thazaang i laknak caan kan nei lo. Cucu nih cun thlarau lei in khi kan thazaang kha a der ko cu. Kan thazaang a der. Kan thazaang a der i Bawipa he kan i pehtlaihnak ah kan thazaang a der cang tikah cun kan thawng chimmi zong ṭhi ti lo. Tinṭan kan chimmi zong a fil. Cheukhat le bang cu kum hra chung training ta hna kha kan nol peng ko. Cheukhat kum hlei nga chung kan PowerPoint kan thleng ti lo. Kan i kalpi zungzal. Kan i tharchuah kho ti lo. Kan i tharchuah kho ti lo. Khiti kan umnak hnga lo ding caah self care thlarau lei ah Bawipa he i pehtlaihnak ah cun kan pum hrimhrim kan thazaang hrimhrim thazaang a neih khawhnak ding caah a biapi tuk. Kha a tanglei hi pakul pakulnak kan rel ṭhan lai. Retheimi hna sinah nun a siang. 21 horha a tlak tikah a lungre a thei lo, zeicahtiah a innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Puanbu a ser hna i a thilpuan cu lamhmang ṭhia le maimaw in tahmi an si. Hi vialte kha cu chun kan chimmi ah kan huap dih cang. Sifak rethei sinah nun sian. Nun sian timi hi hlanlio ahcun a rummi hi nun an siang tiah ka ruah. Sinain ka upat deuhdeuh tikah ka nunnak in ka cawnmi cu a rum bik hi a pe bik an si lo. A rum bik hi a pe bik an si lo. Nun a siangmi hi a pe bik an rak si ko. Mi ca i ṭhatnak a tuah bikmi zong hi a rum bik le a nei bik khi an rak si lo. mi dawtnak thinlung a neimi khi an rak si ko. Reverend Dr. Hre Kio zong interview an tuahnak ah a chimmi kha Khrihfabu chungah kum 50 leng rian ka ṭuannak ah ka cawnmi cu ti ka hmuhmi cu thawhlawm chera cheukhat a pe bikmi hi income ṭha bik an si lo ti. Cucu a hmaanmi si. Nun siannak, i siannak, midang caah nun kan timi hi lenglei in a ra lo. Lenglei zohnak zong in a cang khomi si lo i ai nunpimi nunnak chungin a hong luangmi khi si. Cawk khawhmi thilthuam hlawnthil si loin cawk khawh lomi nunpimi nunnak theitlai si. Nunnak theitlai si. Kannih Khrihfabu khi Pathian dawtnak in kan tam tikah mithi kan neih fatin te hi ka ngiat peng hna i nutung pahnih hi zeitik hmanh ah an hrelh lo. Kutput an i put zungzal fawn. An bulh zungzal hna lai lei thih zongah an bulh hna. A hmun i thimi zongah an bulh zungzal hna. An a rum bik an si maw tiah business tama zong an si hlei lo. Hourly te bak i rian ṭuanmi an si. I ka hmuhmi cu aw na nun ah hin midang ca i nun timi hrimhrim hi pei thlarau laksawng na rak hmuhmi Pathian nih an pekmi na thlarau laksawng a si ve hi ti hi an nunnak in ka hmuh. I nun i phah nun sian timi hi thluachuakmi nu nun i a nunnak ah a ummi a si. Kan i cawn khawh ahcun a ṭha tuk hringhran. Hiti ka ti tikah phaisa neihmi va ṭhen, thilri neihmi va hrawmh ti khi si loin nunnak hrawmh caan va pek, a ngaihchiat caan ah va umpi khakha a biapi ngaingaimi le cun hi sifak retheimi hna ca i nun sian khakha a kan cawnpiakmi a si. Midang cungah dawtnak a ngei, midang zawn a ruat, mi bawmh duhnak thinlung a ngei. Kan neihmi ruangah khin a si bal lo. Khoi kan hnulei ah American ah college pakhat i tambik donation a tuahtu nu an von phuan tikah cu nu cu zeidah a rak ṭuanmi si tiah cun thil suk a rak i hlawhmi nu si minak nu si. Sianginn kai a rak duh tuk, sianginn ṭha phak a rak duh tuk. Sinain a kai kho lo. A kai khawh lo tikah a nun chung a rianṭuanmi te ai khon ai khon i a thih lai ah a umnak khua i college caah hi vialte hi rak hmang u. Keimah sianginn ka kai khawh lo caah keimah bantukin sianginn kai a duhmi sianginn rak kai hna seh tiah a hlut ta. Ting leng in a hlut. Cu a kawltu nu cu zeitindah rian a ṭuan tiah cun a kut bakin hlanlio chan i thil a rak suk i a rak khonmi phaisa kha a si. Hawinak in a rum maw tiah rum naisai hlah. Zei nih dah a pekter tiah cun a nunnak chungin a chuakmi dawtnak, sifak santlai lo hna dawtnak nih khan a pektermi si. Hi bantuk nih hin dawkaw Khrihfabu hi a nun ko cu. Khrihfabu a nunnak hi mirum ruang a si hlei lo, minung kan tam ruang zong a si hlei lo. Nun a luangmi hna nih nun an kan hrawmmi khi a si. Nun luang lo, nun luangmi kan kan um lo bal tiah cun Khrihfabu a nunnak ding ah har ngai te. Nun luan a hau. Tuchun bantuk i ti le rawl chuan i caan hlei a pemi zong khi nan i thiah kan i thiah caah ti zong nan ti lai nain nan nun nan kan luan piak khi si. Midang ca i nun luannak nih hin hi thil ṭha te hna hi a tuahmi khi si. Cun a va cu mi hmai a ṭhut tikah mithmai a ngei a ti. Mhm. Tha tuk. A bawinu na huam in na tuahmi si ma? Na huam ti a ṭha tuk. Na huam lo na i an hnekmi si ahcun makha self care si hoi hnga lo. Si, self care a phunphun in a um. Na herhmi zawn te kha a ṭhio bik hnga tiah ka ruah. Cucaah cun pung tein cucu bak cucu bak ti kha cu zapi caah cun chim awk ṭha hnga lo. Tahchunhnak ah a vitamin a tlawm tukmi i a herhmi self care cu vitamin ei piak kha si ko hnga. Cun keimah bantuk i der a hau deuhmi i care ka tuah dingmi cu weight loss ka tuah kha a si ko hnga. Cu ve bantukin ngakchia he a um pengmi, nau a zoh pengmi i a damnak cu amah ti lawng hna shopping mall i ai chawhnak si ko hnga. Le kei cu a ka bawm ngaimi cu massage i ka kal tawnmi kha a ka bawmh ngai. A man belte cu uak ngai ko. Tu le tu cu ai kal kho lo le ti. Zei ruangah tiah cun kan ṭhut deuh tikah khin Asia William bantukin exercise le kha kan tuah fawn lo. Hei sonh tarh lengmang ah khin cun caan kan pe kho ve lo cu mu. Khi khi zong khi mah le mah i dawt lo caah cun va si. Khi tikah khin massage te hna i kan ka kalmi khi kei ka hrangah cun ka self care si. Cun Telephone bak chiah dih in internet zong chiah dih in nikhat chung te hna lam i lam ti cu tuhmawng bantuk vahnak an sermi i ka va vah te hna khi kei cu ka self care si, ka stress release a si. Cun he chet ka au i keimah pi lawng te hna khi Ngasio kan huam kan ni chung hi keimah telh loin a dang an huam. Ngan siau i thlan chuak lak i an pawng kam i nikhat chung internet lo, telephone lo, zei lo bak i ka ummi te hna zong khi ka self care si. Keimah ca mu le ka ca i ka tuahmi kha nan hrangah a ṭha dih lai ka ti nak si lo. Khi khi dawkaw vei lo ah hin First Baptist Church Midland ah hin zeidah an rak tuahpiak hna ti cu annih cu a rummi zinan khur zong a neimi Khrihfabu an si tikah khan siamah pawl an hlanpiak hna i nau a neimi nau a um i a chuak kho bak lomi kha zarhkhat ah nikhat nau an umpiak hna. Service an pek Khrihfabu nih mu lahkhah an pek hna i nau an umter hna i kha chungah khan an duh le an sam an vai kirter, an duh le an tin an vai thuh, an duh le zarhkhat ca dawr an va kal. Hi bantuk tete khi American lei nih cun an tuak ngaingai. Nan kan nih hi kan thader. Hi Sia William nih khan a theih lo si loin tam deuh in chimter a kan duh caah a van nolhmi kha si i tampi kan i lawm. A ho paoh hi care kan hau dih. Kan vale zong an stress tuk ahcun kha kan kal tak, na duhmi te va tuah tiah caan pek hi a phung si. Nain zudawr hna i bar hna i kal lo cu biapi tuk ve hnga. Self care ahcun bar ka lai ti lai lo cu mu. Kha zei pawl dah i tel kho rih? A va mi hmai a um tikah a mithmai a ṭhatter timi ah hin Nabal i a nupi Abigail a donghnak ah David zong nih a van ṭhitmi nu hi khuaruahhar ngai nu a si. A va thah ding dirhmun a si nain a nupi a smart tuk i a va kha a nunnak a khamh. Bible ca cu kan rel ti lo mu, a tam tuk caah. Cun khattelei ah a va min a chiatter bakmi negative side in Philippine i president a rak ṭuanmi huat taktakmi Marcos i a nupi hi kiden lawng te hmanh hi dakaw tuah thong thum a rak nei ti si cu. An ram bakin an dawimi hna kha a va caah mi hmai ah a va mithmai a chiattertu nu bak cu hi nu hi si ve. Mithmai chiattertu si loin mithmai ngeihtertu kha thluachuak mi nun i a rian cu a si. Va le zong style takte hi vei family caan van neih silo si le khualtlung mileng hna van neih lio i riber bur in hong lawi u law nan nupi le cu khi melmang nan kan thuh bak khi si ko. Va le ruang zong ah hin nupi le mithmai chiat bak khawh a si. Cu bantukin nupi le ruang zong ah hin va le mithmai a chia kho ko. Kei cu atu ah hin ka uar lo caah ka chim tiin rak ka ruat hlah u mu. Policy kha si loin amah pumpak a tar tuk ca i ka zaangfahmi si. Atu le American kan president hi a tar tuk i state cung a kai zong i lam a vai palh ning te hna chuahnak te hna a theih lo i a va tluk te hna ka zoh ah khin a nupi sining law teikha nei ten i ngol tiah ki cu ka ti hnga ka ti. Va le dawt zong a si rua tiah ka ruah. Thluak zong nih celh ti lo, pum zong nih celh ti lo tiang i rian sang a si ti kan i otmi hi ram ca zong ah a fak. Cun Min Aung Hlaing hi amah a sual tuk ve. A nupi bak hi mawh ka phurh ve. A fim lo taktak mi nu a si tiah ka ruah. Minung thinlung a neimi nu hi bantuk i thluachuak mi nu lungput nei sehlaw ngol cang. Kan neih kan chiah hi kan ei cawk lo a za. Remnak ser cang. Na rian in chuak cang. A thah belte ka that hlah u tiah nawl hna ti hi ke cu ka ti bak lai ka ti mi si. Hi hna pahnih an nupi hi ka si a vang. Cucaah cun Khrihfa ṭha an rak si lo caah si lai tiah ka ruah a donghnak ah cun mu. Nupi le kan si tikah va le hna mi hmai khuk thir lengmang i an va tlakmi khi ka ngaih a chia tuk khi cu ka zoh le nupi le santlaih lo si. Cucun nu kan si i nupi le cu fa a neimi kan si. Kanmah nih kan dawt tuk hna bantukin mi fa dawt dawt ralkap i an von kah hna an von thahmi na zeitindah nu tlamtling a simi nih a zoh khawh hnga ti ka ruah tikah hin Min Aung Hlaing nupi zong a celh bak in ka celh lo. A nun mui a chia tuk ka ti. A nun mui a chia tuk. Anmah lawng khi sual phawt awk an ṭha lo. Naingan lei cu kan chim ti lo mu. Kan president atu a ṭuan liomi ka uar lo ka tinak si loin a celh lo tuk bu i a ṭuanmi khi ka zaang a fak. Cun nizan i thawngṭha kan chimmi zongah hmunhma i palh ti kan chimmi ah khan Laimi tampi zong hmunhma ai palhmi pastor tam tuk kan um. Administration lei ah kan thiam bak lo si ahcun ka lai a si lo rak ka ti sawh hlah u ti ding si ko. Lahkhah san deuh ti zongah 300 400 khi va si. Ai hlei lo. Thiam lomi rian hei si. Mah nih cuancin lomi va thiam lomi hetchat vai hnek cu zeihmanh community caah le a ṭhahnem mi va chuahpi fawn lo. Ne ah ai palhmi minung kan tam tukmi nih hin Laimi a kan hrawh dih. Cun ah tampi kan chim ti lo va za cang ko seh mu. Chawlettu sinah khakha cu tampi kan chim cang i a lenglei rian zong a ṭuan, phaisa zong a kawl i innchung rian zong a ṭuan ti kha kan chim cang caah ka nolh ti lai lo. Nain phaisa lei money management timi phaisa management kong ca an ṭialmi ah an timi cu tangka hi tangka lut tampi luh a biapit bantukin a chuak lei control thiam hi a biapi bak an ti. Thluachuak nu a nunnak ah hin rian a ṭuan lawng si loin a tangka ṭha tein a kilven thiammi hi a biapi tuk. Kha kan lahkhah le a kai lo. Kan fale le sianginn ah a sang deuhdeuh an van kai i an hmanmi phaisa a tam deuhdeuh. Zeitindah kan tuak lai? Zeitindah kan tuah lai? A herh deuh lomi kan bill pawl kha kan zuh ṭhan hna si ko lo maw? Sipuai kan thiam ve lo tikah a lenglei in phaisa tam deuh kan kawl khawh lo tikah Kan hmanmi tangka hi zeitindah a tlawm deuh lai ti kha ruah a hau. Cu bantuk income tampi hmuh a biapit bantukin expenditure tuaktan khawh a herh ngaingai. Phaisa cu hman ding a si i sawksam ding a si lo. Laitlang khuate pakhat ah hin tarpa a rak um, a rak nung. A tho kho ti lo i ihkhun cungin a it. Ihkhun cungah a kuah peng. Sinain a tuah khawhmi zeidah a si? Ka fale lo vah caan a si va vat u. Cu ka lo nan tlak a si ahcun cu bantuk phun cu va cing u a ti hna. Cuti a ih bu cun kum nga chung a nunpi hna i a fale cu an lo nih tampi a chuahpi i an nung kho ngai. A pa a thih tikah paam a tlung an chungkhar ah an paam. A pa cu rian ṭuan maw tiah a ṭuan lo naisai in. Sihmanhsehlaw a tuahmi cu a tuaktan. Thathawn ngai a biapit bantukin tuaktan khawh ngai a biapi. Cu tuaktan khawh ngai lo ahcun zeizat hmanh inn chungah hin tangka lut selaw a zuan a fawi tuk. A zuan a fawi tuk. Emergency ah sibawi a rak ṭuanmi pa hi lahkhah tampi an ngah. Sihmanhsehlaw a nupi nih voikhat dawr a kal te hna thonghra a hman. Thonghra a hman, thong 12 a hman. A donghnak ahcun an buai ko. A lut lei zeitluk a luh zongah a zuhnak lei a tam tuk lo ding kha kha bantuk a tuaktan tu kha chungkhar kan pa bik le nu bik kan si. Thluachuak nun ti ah zongah ai telmi a si. Cucaah phaisa cu hman ding sihmanhsehlaw sawksam lo ding. Rian phun hnih in kan chim lai. A lenglei i tangka ngahnak rian a um i a chunglei ah innchung khurkhar zoh i atu a bawinu ti ko si mu lolo se rian a ṭuan khawh rih lo caah. Nain Sia William nih hin a bawinu nih a tuahpiakmi vialte rawl a chuanpiakmi, thil a sukpiakmi, inn a thenhpiakmi vialte hi sin um hlang selaw a lahkhah nih a deih men lai lo. Cucu kan i fian tawn a hau. Nu tampi zong nau a changmi, nau hnuk a dinh liomi nan um. Nang zeidah na ṭuan khawh tiah kan in hal tawn hna tikah ei kei cu rian zeihmanh ka ṭuan lo. Na nau zoh hi rian ṭuan bak a si. Rian hmanh ah rian hrang a si. Cucaah cun vale nih kan theih ding a simi cu lahkhah kan hmuhmi rian hi le inn ah a rak cawlcangmi kan rian hi ai tluk. Cuti kan i hmuhpiak a hau. Hi rian le ṭuan fawn lo le hi nan kan ti lengmang ahcun kan rawl ei ka zong thaw lo. Kan i phuhrung, kan i nuamh lo cia chin ah. Cucaah cun ka hei ti tawnmi cu a lenglei i lahkhah a ṭuanmi, lahkhah ngah i rian ṭuanmi nih nu kan va si pek ah mu kan vale inn i an um i nau an zoh ahcun kan ṭuanmi hi a phun ai dang nain ai tlukmi man a si ti kan i theihpiak a hau. Kan i theihpiak a hau. Ka fa thla hnih a si lio ah training ah ka kal tak hna i an pa farual in an rak zaw dih. Airport ah an rak ka don i an ka pek hmasat cemmi cu ka fahniang kha si. He. Cu ahcun ai fiang ve mi cu kan pa nih na ṭhawng taktak sia ka ti. Na ṭhawng taktak sia ka ti. Fa pathum na chan chungah na zaw bal lo. Kan tuah lengmang tikah khin a fawimi a lo cu. Nau kan puak ti cu nu cu kan puak lengmang tikah kan i khinh kho kanmah tein kan keng ah puan zong kan i hlawmh kho. A tuah bal lomi nih an thiam ti lo. Ṭem bakin ṭem. Puan bak kha i hluh, nau kha sawh. Ngaingai ahcun US ah a zawmi a it komi dah ti lo cu rian a ṭuan lomi hohmanh kan um lo. Cucu recognize kan i tuahpiak hau, kan i theihthiam piak a hau, kan i hmuhpiak thiam zong a hau. Cun mi tampi a leng ah hi hi cu kan chim cang i a phaisa in zeihmanh Ai kan nu cu rian a ṭuan lo le timi hrimhrim kha chim hlah u. Cun nanmah zong rian nei lo nan si lo. Inn rian vialte hi a fawi timi si lo. Kha kha cu kan lonh lai. Amah cu a ṭhawng, hmaizahmi fimnak in a ka a pau i zaangfah cawnpiaknak in a khat a ti. Fimnak in a ka a pau timi te hi chim a herh ko rua tiah ka ruah. Kanmah Lai contact in mu. Kan vale kong mi sinah thangchiat a hmangmi kan um maw? Kan dawt taktak hna cun anmah tu kan chimh hna ding si. Nupi le kong mi sinah ayah payah bakin thangchiat a hmangmi kan um maw? Fimnak in ka pau, fimnak in biachim kan ti tikah hin a herh caan ah chim a herhmi chim i a herh lo ah dai te i um khawh kha fim ngaingai si. Kan va le kan thangchiat hna tikah a kan theitu nih cun a thli tein an kan ruah ko dingmi cu aw vawlei cungah hrut cemmi nu pei si ko lai an kan ti. Kan nupi le zong kan thangchiat hna tikah diriam taktak in kanmah cu kan chim nain a kan theitu kan bia a ngaimi nih cun aw cu pa hruh cu zaangfak te pei si hi vawlei cungah hrut cem ko lai tiah kan ti. Cucaah cun kan nupi le kan vale cung i kan thin a hun tuk i kan celh lo ahcun Bawipa sinah chim hna usih. Mi sinah zai hlah usih, an kong ceih hlah usih. Bawipa sinah zai usih. Mi nih cun kan val an nun an thleng kho hna lo. Fimnak in ka pau timi hi a herhmi kha a herhmi tiang a herh zat tiang chim. A herh lomi tiang mi sin i chim khakha a hmaan lomi thluachuak nun ah ai tel lomi nun a si. Cucu kan i ṭhit bak a hau rua tiah ka ruah. Cu kong he pehtlai in suainuai kan duhmi um maw? Mino lei in van kan chim ta u. Nan nu le nan pa bia kan chim tikah hin kan in hnursuang tuk hna maw? Nan siaram lomi um maw? Nan chim ngam lomi um maw? Keimah ka fian ding ahcun kan nu le kan pa he an chuahkehnak le an ṭhannak zoh tikah khin ti khi mentor lei le counseling lei an bau tuk tikah khin an hmurka zong a chia ko. Cun kanmah kanmah rian tu sang rua ti ka ruah. Kanmah nih sia kan kai i kan kan nu kan kan nupa an hmurka kha i cawn ti loin khan kan cawnmi tu le Baibal ca kan hngalhmi tu khin chungkhar kan thlen hna ding kha si rua ti ka ruah. I kan nu le kan pa rian cu anmah an ruahnak le an lungput kha i tlaih ve ti loin awm hi pei si timi kha kanmah nun kha kan cawn ding si rua ti ka ruah. Kan i lawm. Kan fale i an thadernak pakhat te khi kan chim lengmang. Mirang nih cun Mirang ka ti tikah Mirang hrut ka ti lo mu. Mirang fim nih cun a fa i a thazaang ṭhawnnak bik te kha chim. Nan Laimi cu ei na fate duh nun ning cu kan van i ti piak hmanh ah khin a tha thu tuk le hi. Kanmah nih kan i thlak kan fa kha kan thlak te kha bantuk kha zeidah ai tel lo tiah cun fimnak in ka pau timi ah khan ai tel lo i kan i ralrin ngai ngai a hau. Cun kan pawngkam minung kan u kan nau zong kanmah tu nih kan cawisan hna ding khi a si. Kan cawisang hna lo i ha chat an tlamtlin lonak kan chim ahcun aho nih cun dah zei ah an rel ti hna hnga? Kan vale hrimhrim cu kanmah nih an thang kan chiat hna cun loh bak si ko cang. Pulpit cung a kai zong a si kho ti lo, mi an nih chuak ko cang lai. Mah te a dir khomi nu a si hi nu hi. Nupi ṭha kan timi mah te a dir khomi nu. Hiti ka chim tikah a va a herh lo, midang a herh lo ka ti lo hi mu. Mah tein a dir khomi nu. Va zei ah rel lo ding tinak a si lo. Mah te dir khomi nu timi cu A nunnak ah, a fimnak ah, a rianṭuannak ah a betsongmi, a kapkap in sinak a ngeimi nu i a dirhmun a si. Kha ka, hika hi sau nawn suai nuai ka duhmi a si. A tanglei tak hi. Laimi kan nunnak ah hin zahan zan ah ka chim cang i nu luatnak kong a chim tiah an ka sutsui tawn i a si lo. Minung luatnak. Minung hi Pathian nih a kan dawtmi kan si, ai ruangmi kan si ti kei cu ka chim tiah kan chimh cang hna. Ngakchia hi luat hna la selaw ngakchia hrangah kan au ding si. Pa hi nu nih zei rel lo tukin um hna usih law pa luatnak ca dingah kan au ve ding a si. Hi ah hin caan tampi ah nu kokek sinak, pa kokek sinak, nu i hrinmi nu sinak a neih ruangah sex a sinak ruangah maw, sio le pa sinak sex he hrin a si ruangah maw, Siloah Laimi nih kan nunphung nih nu cu hihi a ṭuan dingmi a si, pa cu hihi a ṭuan dingmi a si tiah kan i ti ruangah maw thleidannak a um tawn. Zei hi i rel lonak a um tawn. Gender rule nih maw mi pakhat khat kha niam deuh in a zoh asiloah innchung rian lawng ṭuan ding tiah a ruah ahcun a hmaan lomi a si. Pathian nih hin pa lawng te rak ser selaw vulei hi a nuam hnga ma? Hodah si hlan lio i 18 18 something a suro pa i this is man's world ti a sami pa kha hodah si? Pa nih tangka an ser a ti, pa nih helicopter an ser a ti, motor an ser a ti. Sihmanhsehlaw nu an um lo ahcun a tlamtling lo ee tiah a ti. Hi zawn ah hin nu kong a kan cawnpiaktu feminist theologian pawl nih an suainuimi van share kan duhmi hna a um. Zeidah a si tiah cun a pakhatnak cu sexual feminist theologian ti an si. Nu zei rel deuh lonak kan si hi nu sinak kan ngeih ruangah a si tiah a ruatmi an um. Cun a dang theologian hrapkhat cu gender feminist theologian tiah timi an si. Cu gender feminist theologian pawl nih an ruah vemi cu si lo. Nu hrin nu in hrin kan sinak ruangah nehsawh kan si a si lo. Sinain kan community nih kan nunphungpi nih hihi nu nih a ṭuan ding si tiah a kan timi nu nih si awk a si tiah an kan tathmatmi ruangah hin nu zei rel lo kan sinak a si tiah idea pahnih a um. Cucu kan ruah tikah tutan ah hin nan ruah ve dingah thazaang pek kan duhmi hna cu Laimi ah Lainu zei an kan rel lo deuh tiah nan i ruat maw? Cu nan i ruah a si ahcun nu sinak na neihmi ruangah maw a si tiah na ruah maw? Nu hi cutin um ding si tiah kan nunphung nih hrilhfiah a tuahmi ruangah dah si tiah na ruah? Van suai nuai ta hna usih. Nunphung ruangah a si ko tiah ka ruah. Zei ruang ti si ahcun atu a hlan kan pi le kan pu ti ko usih hlan minung pawl zong nih zei kan ti la a tahchunnak ah nupi an ṭhi hnga. Nupi an ṭhit i fa an neih tikah khin pa nih khan kha na kha an fate kha puak ding zongah an i rel lo. A fawinak chim ahcun nau hna kan puak, nau hna kan pom kan cawi si ahcun kan pawngkam nih a kan nehsawh la timi ruahnak mi khin an rak neih ca khin atu tiang hitin a si peng rua ti khin ka ruah. Kan i lawm. A dang teh suai duhmi an um maw? Tahchunhnak ah thlalang awng ah hin ngakchia an kai ti usih. Pa pakhat a kai, nu pakhat a kai. A pa nih a fapa cu a si lem lo. A fanu cu nu fafa nih kai hlah. Khakha khoika in dah a chuakmi si? Zeitin eh thang deuh in. Zei ruangah dah nu zong a kai khawh ko ṭung a kai nan kaiter sian lo? Nu in a chuah caah cungkai kha a phung a si lo tiah kan nunphung nih a ti. Ti ko. American cu pa zong an kai ko, nu zong an kai ko an ti hna lo cu mu. Cucun nu cu phun hlotu nan si tiah an kan ti. Nanmah le nanmah te phun hlotu kan si tiah nan i ruat maw? Kanmah le kanmah kan i ruat maw? Zeitindah kan i ruah? Kan i ruah ko. Mah le mah kan van i ruahmi zong kha a poi tuk. I hi zawn ah hin mah te i a dir khomi nu cu a community nih a nunphung nih zeitluk i a hrilhfiah len zongah a man kha amah tein ai thei. A man kha ai nunpi. Tahchunhnak ah tuchun kan chim cang kha meeting ah nu pakhat bia chim lengmang sehlaw tho lengmang sehlaw a cu nu ning hngal cu e kan ti. Sinain pa pakhat meeting a kai i chun nitlak biachim loin a kir. A khabang meeting kai kha nupi nupi a lo pa fafa nih ka khat zong a chim lo kan ti. Kan nunphung ah pa cu bia chim dingin kan ruah i nu cu bia an chim hmanh ah khan kan nehsawh hna. Kan nehsawh hna. Sinain hika hmun ah hin thluachuak nu nupi ṭha a dir hmun ah hin a herh caan ahcun innchung khurkhar rian a thur bik zong kha a ṭuan i a herh caan ahcun sipuai tuah ah leng zong ah a chuak ko. Independent in a dir khomi nu nih hin pawngkam nih a timi tampi hnakin zeidah ka ṭuan awk a si ti kha a theih i phunthlau nan si tiah an kan ti ruangah kei cu zeitik hmanh ah ka ngaihchia lo. Keimah le keimah phunthlau zongah kai ruat lo. Nu phunthlau nan si tiah cawnpiak rak si lengmang ca hin tang cheu tang hnih tang khat hnih kan rak kai lio hin ka hawinu i a nu nih cun pa cu nu phun na nu phun hi na ṭa le nih an i bunh lai i na pa phun kha ka fanu le nih nan i lak lai tiah a rak cawnpiak ve hna cu. Kei ti duhmi cu zeiti in kan nunphung nih a kan namneh lengmang zongah dirhmun a ngeimi nu cu vialte nih cun mi nih cutin na si an kan timi hnak khan kanmah nih kan simi kha kan i nunpi awk a si. Mi nih an kan thluk ruangah kan tluk awk a si lo. Atu ah kan naule tete Bible sianginn a chuak thar pawl kan i lawm tuk. Kan i lawm rup rup in ngaihchiat a um pahmi cu nu cu pulpit cungah kai ding si lo timi idea te hna kha an rak kan chimh tikah ngaih a chia ṭhan. Sihmanhsehlaw kan lungput ah thluachuak nu mah i independent i a nungmi nu i a lungput ahcun cu nih cun a kan thluk awk a si rua lo. Cu nih cun a kan hrawh awk zong a si rua lo i kan zumhnak kan i tlaihtleng nihin ni kan kalmi zong a hrawh awk a si rua lo tiah ka ruah. Kha hi nu hi amah tein a dir kho i amah tein a kawl kho i amah tein a tuaktan kho mi si. Khattelei ah sinain khattelei ah a va ca zongah a ṭhahnemmi a si. Kan i dannak a um khomi cu Laimi cu kanmah tein kan dir kho kan ti tik paoh ah khattelei kha kan nam neh hna a si awk si lo. Hi nu a fitnak le nupi ṭha ai theihnak cu a smart tuk, income a nei, zeizong vialte a nei nain a herhmi a va ca i tuahpiak le a fale ca i tuahpiak le tirawl chuanpiak le zeizong vialte ai nautat fawn lo. A tuah chih ve. Khat. Khattelei kam ahcun a va caah bawmtu ṭha a si i income a kawltu ṭha, innchung khurkhar zohtu ṭha, fale zong a kilveng khotu ṭha a si. Minung tlin khawh ti a fawi bak lo. Hohmanh a fawi lo. Sinain lahkhah tlawmpal te kan vale hna ki tam deuh hna kan van ngah ah kan puar cu. Ei, na duh le vai phuak ko na lahkhah tlawm le tlawm lo in tiah fawi tuk khin midang khi kan ti tawn hna. Cu vialte hna hi thluachuakmi nun i sining a si lo. Amah tawk tein a ngah khawh ve mi kha man a nei tuk. Nangmah nih thongruk na fimnak in na ngahmi le thazaang tein thongthum a ngahmi kha a mawngh cun ai dang nain an man ai tluk. Cu ai tlukmi cu a hmu khomi nu kha thluachuak nu cu a si. Cuticun man ai tluk ti a hmu khomi pa kha thluachuak pa cu a si, hruaitu ṭha cu a si. Pasal ṭha cu a si, nupi ṭha cu a si ti khi ka hin chimchih ka duh. Suinoi kan duhmi um maw? Siama etna. Mai na hmang la. Kan thei lo sual la. Kan khua khan an buai dihmi cu zeidah a si ti si ahcun ka unu a thih ah khan keimah nih thlan lung ṭial kha ka ṭialter hna. Ka ṭialtermi hna cu nu kha a si i atu Bawihlun a nu khi a si. A phun ka ti le Lian Ching Chung ti khan ka ti. An pa phun kha Hlawn Ching si. Zei ruangah dah a phun Hlawn Ching na ti lo? Zei ruangah dah hi phun hi na ṭial an ti i mah le ruahnak cio kei nih kai hrilhfiah ve ning ahcun a fale tu hi a pa phun an hrawm te lai i amah a phun cu Lian Ching chung a si caah ti atu ah hin pakhat khat thi ning la kei cu ka phun kha Lian Ching chung hong ka ṭial ka ti ko hna la ti khi a va sual tuk hnga dek maw ka chim duhnak cu Lai miphun kan sinak kha a zei paoh khin a cheukhat cu men in cawk le cawk lo timi kong ah khin a buaimi zong tampi kan um lai. Keimah ka ruahnak kha keimah ka ruahnak lawng si ve keimah ka ruahnak tein ka chim duhnak cu kan khuami kha an buai tuk. Zeicah ti si ahcun zei ruangah dah a va phun a ṭial lo an ti le mah le ruahnak cio hei ti tikah ka hmaan bik tinak kha si lo natein keimah i ka hei zumh ve nak ahcun kan fale tu hi kan vale phun tu khi an i hrawm ding si i kanmah tiang tiang nih khan cun a donghnak ah kan vale phun ahcun thlanlung cu ṭial rai si lo ti kha ka pomnak zong te zong kha van chim ta ka duh le. Thank you kan i lawm. Si makha si ko le cucaah cun nu hi zeidang khi a rira lo kan i ṭanh ding le kan dir ding a si tinak khi si lo natein nu le nu zong hi atu chan ah khin kan i cawisang kho deuh lo. Cun i cawisan awk a ṭhat caan ahcun i cawisan ve khi a ṭha hnga natein hei ti ko ahcun nai ah khan khual kan tlawnnak gospel team kan kalnak ah phorhlawtnak um lo tein kan Khrihfa upa chungin nu pakhat ai tel ve mi a um i amah cu ti an pastor zong ai lawm tuk i an lawmh tuk mi cu zeidah a si ti si ahcun GCBC hi kan sanpiah si hram u an ti. Ka chim duhnak cu Khrihfa upa Khrihfa bupi pa nih an duh lo lawng si lo. A nu hrimhrim nih hin Khrihfa upa hna cu nu ṭuan rai si lo, nu ṭuan dingmi cu nu upa rian ti lawng kha kan lungput ah khin a um tikah khin ka va ṭan bik tinak khi a va si lo na tein amah le kan ram le kan hmunhma hoih in kan si khawhnak ding caah cun nu zong hi toidor timi na kan cawnpiaknak kong he pehtlai khan mu a kha bantuk tiang tiang khan nu kan si le kan nih cu Khrihfa upa kan ṭuan ding si lo timi lungput kha toidornak bik kha a si lem lo tiah ka ruah. Nu kan si ahcun a sining le a dirhmun nih a pek ko ahcun Bawipa nih pahrang a pekmi cu a sangmi hmun zongah khan dir ding kha a si ko cu te ti te kha tlawmpal te nu kong he Kan i lawm tuk na van kan bet piak i kei zong. Zathang kai ti peng ko. Ka phun. Kan pa phun kai hrawm hnik lo. Upat lo ruang ahcun si lo nain na nu a cheukhat cu an i hrawm. An nun lio hrimhrim ah mu thih hnu i lung i va ṭial kha cu kha kha cu kei ka perspective khi nunphung vei lo hi thukpi in ka hngal lo i zeitindah rak tuah phung rengreng a si ti hi ka hngal lo i atu tiang kai hrawm lo kai hrawm lo zongah a buai ve lo. Cucu kan nih chung kan kal ning kha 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 cu mah le zumh ning le sining cio kha va si ko seh ti. Vai sampiah bak nan si hrim kan i lawm tuk. Nu nih Khrihfa upa ṭuan. A ngaingai cu kanmah Khrihfabu tuk ah khin kan chim kho rih lo. Kan i zuam ve ding khi rian kan nei. Le van i thlennak timi ah hin cun fighter um ta zong cu hau. Mi nih hetchet van ti ta zong a hau, van tuar ta zong a hau. A ṭha tuk. Nu kan sinak, pa kan sinak timi nakin Bawipa nih thlarau laksawng tu chu ni kan chim bantukin ti Korin a ngan 12 chung i pakua in a tanglei i kan chim bantuk khan pariat in pahra tiang kan chim bantuk khan Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng kha pa meeting an kan hruai hnakin nu nih meeting an kan hruai hna hin kan rang deuh cu caan tampi ah mu i thlarau laksawng ning te tu khan i hmang thiam hna usih law cu thlarau laksawng cu a von pehmi dal hleili i a von pehmi ah khan zeidang zeidang vialte hnakin Khrihfabu a ṭhanchotertu ding thlarau laksawng kha duh khun u law a timi te kha kan ngeihmi thlarau laksawng hi zei bantuk te zong va si ai kon ko Bawipa sunparnak ca i kan hman ding kha a biapi ngaingai ko. Kan i zuam cio lai. Nan Khrihfabu cun ka khin sia chan hin ṭhuai te Khrihfabu a ka pe cun a dang zong hi Dallas hrawng cu Khrihfa upa neimi nan um pah. Kan nih hrawng khi traditionist kan tam pah rih i a fawi rih lo. Sinain duhsah duhsah te cun an hmuh lai i kan in dawi te hna lai ti zong ka ruah. Thank you, kan i lawm. Zaangfah cawnpiaknak timi te ah hin Efesa a ngan pali hlei nga te kha kan rel ta hna lai mu. Efesa a ngan pali a hme hlei nga. Kan hmuh ahcun rel hna usih. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha Kai lawm. Hihi a fale a cawnpiak hna tikah zaangfah cawnpiaknak a nei a timi te ah khan ti a tlangpi in kan i cawnpiak tikah bia kan i chimh tikah hi Efesa a ngam pali a hme hlei nga te nih hin a kan cawnpiak ngai rua tiah ka ruahmi cu kan i cawnpiakmi kha dawtnak lungthin in a si a si hmasa a hau. A caan caan ahcun biatak cu a si ko kan chimmi. Sihmanhsehlaw dawtnak lungthin a um hmasat lo tikah khin a ngaitu hrang a har tuk. Cawnpiak kan ti tikah mu i cawnpiak, fa le cawnpiak, va le cawnpiak, nupi le cawnpiak kan ti tikah dawtnak kha ra hmasa seh. A ca i duhsaknak kha ra hmasa seh law biatak in kan i cawnpiak ding a si. Kan lungput a rak biapi ngaingai. Ka fa ka cawnpiak tikah hin ka thinhunnak diriamhnak men ah maw ka cawnpiak maw? Ka fa a nun i remh taktak seh ti ka duh i cu dawtnak he cun dah ka cawnpiak ti khi kan thleidan khawh a hau rua tiah ka ruah. Hawi le kom kan i chimh tik zongah a mualpho seh tiin maw ka chim maw? Dawtnak in a zawn ka ruah ca dah ka chim timi nih khin a tu lungthin ah rian a rak ṭuan lengmang. Cucaah cun hi thluachuak mi nu nupi ṭha silole pasal ṭha i a nun ah hin zaangfahnak in mi a cawnpiak hna timi te kha zaangfahnak lawng si loin plus dawtnak ai tel tikah hin biatak kan chim tik zongah hin ai dawh. Tu hna hi biatak timi ahcun na thau tuk ti ka si ko cu mu. Sihmanhsehlaw dawtnak ai telmi ahcun zeitindah nan ka chimh hnga? Zawtnak nih an phak sual lai. Si ko lo maw? Tlawmpal te zanriah hna nai sum ah a ṭha deuh hnga maw? Kha bantukin an ka chimh ahcun ka cohlan cu. A ka dawt ti kai fiang. Sinain ai khi mithau nupi khi a hmaanmi cu si fawn cu biatak a si cu. A tuar a har tuk. A celh in celh ding a si lo. Khakha fale kan cawnpiak hna tik zongah vale nupi lakar i kan i chimh tik zongah kan pa ei na sam meh cu belo heih na si ko hi ti si loin khi ka lei nu sammet nu kha thiam deuh hnga maw ka lei khin kan kal hnga maw hei ti bantuk mu kha bantuk tete in khan dawtnak ai telmi cawnpiaknak kha a si awk a si nupi ṭha si lo si le thluachuak minu a nun timi kha van chim chin ka duh cun cawnpiaknak kan ti tik poah hin a biapi bikmi cu connection before correction kan fale nih thil chia an van tuah kan hmuh hna Tahchunhnak ah veilo bak kha serial bak kha an von thlet thluahmah. Dai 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 ngol kan ti hna mi khi i pehtlaihnak ṭha kan ser hmasa lo ahcun kan fale nun chimh a har tuk cang a har tuk cang. I pehtlaihnak ṭha kan ser khawhnak hnga ding ahcun kan dawt ko ko ka fa ti kha chim lengmang le theihter lengmang a hau. Kan Khrihfabu ah nu pakhat te nih tette a khanmi cu a fapa te hi pakhat te lawng an rak nei i a dawt tuk. Kum riat hnu lawngah fadang an nei ṭhan. A nau le an ngakchiat tuk tikah a fapa kha an dawt tuk tikah a hong sual hnik. Siang nih tu le tu auh an tong. Cu ah a nu Bawipa sinah a kun i Bawipa sinah Bawipa bawmhnak a hal i a fapa cawnpiak a thlen ning tette a khanmi te khi ka nunnak ah thazaang ka la tuk. Zan khat ah nazi pakhat lengmang bia kan i ruah ti. Bia kan i ruah ti. Na nu hi cu bantukin nun sualnak in a rak nungmi ka si. Nihin ni ahcun cu ka tuahmi ka tuahmi cu pawl cu Bawipa dawtnak thawngin ka tei khawh ti hi ka chim a sungah tette ka khan a ti. Cu tikah a fa cu a nu i a nun i tette a khanmi nih khan a nun a thlen a thlen i atu ah hin kum 12 kum 13 te lawng si nain Bible ca i put biakinn a rat poah ah hin Bible carel a um poah ah a baihat tam bikmi a chuak hmasa zungzal mi khi si. I connection a ṭhat ahcun correction tuah hi a fawi te. Nain na fa nih na dawt thei lo pi in na fa kha caan na pek lengmang thei lo pi in tu tuah hlah kha kha tuah hlah kan ti ahcun hma a si. Correction kan tuah kho lo. Kha Israel miphun zei ruangah dah an him? Khoika an kal poah ah zei ruangah dah Israel miphun hi an him i an phun siseh an nunphung siseh a nun tiah cun synagogue an nei. Kum 33 cung pa pahra an um ahcun synagogue cu on khawh a si. Synagogue timi ahcun khaan hnih an nei i lecture atu bantuk cawnnak hmun an nei, khattelei ah pumhnak hmun an nei. Amah belte pumhnak hmun lawngah nu an telter hna i cawnnak hmun ah cun pa lawng an telter hna. An nunphung an cawnpiak hna, an zumhnak an cawnpiak hna i pumhnak hmun ah Pathian an thangṭhat. Chim duhmi cu an biaknak nih hin an nunphung he tuamchih in an kal. Cucaah Israel ram hi an rak hrawhpiak hna i ram ngei loin caan sau tuk an rak um i thongkhat zakua le kum 48 lawngah Israel cu vun pek ṭhan a si nain nihin ni tiang Israel miphun vawlei cungah an thi lo. Nobel Peace Prize a ngahmi zongah a tam bikmi cu anmah miphun an si. Cun kan hnulei coronavirus te hna vei lo te hna zongah khan vaccine te hna zongah khan fimthiamnak lei ah an von i bochan hmasa mi hna hote dah an si tiah cun anmah miphun khi an si. Kan miphun a tlau lonak ding ah hin ruahchannak pakhat te lawng a ummi cu zeidah si tiah cun kan biaknak le kan nunphung, kan biaknak le kan ca, kan biaknak le kan holh ṭhen lo i a kal lawnglawng ah hin kan nunphung hi a him khomi si. Cute cu a biapi tuk. Nannih zeitindah nan fale hi nan i cawnpiak cio kan thei lo. Atu ah a hung chuak thluahmah cangmi cu an zumhnak ṭhan kha biapi kan ti. Laiholh hmanh in Sunday school kan cawng ti lo. Kan tlau chin lengmang, kan tlau chin lengmang. Lai hla zong kan sa duh ti lo. YouTube i a ummi Pathian hla paoh kan thang. Lai hla sak zong an thiam ti lo. Lai hla rel zong an thiam ti lo. Bible ca rel zong an thiam ti lo. Kan tlau a tuan tuk tiin ka ruah. First generation lawng kan si. Kan fale cu second generation lawng an si rih. Mi hi hi Israel miphun he kan nun von pe in an nun zohchun in kan tlaunak hnga lo caah hi te hi kan nunphung le kan biaknak hi ṭhen lo bak a hau ti khi von chim chih ka duh. Kha hi nu hi tuzing kan chim cang kha nupi ṭha timi title kha bunhmi a si lo. Amah tein ai pekmi zong a si lo. Ai chuahpimi zong a si lo. Thluachuak nun timi ai chuahpimi zong a si lo. Sihmanhsehlaw a nunnak cheu, a nun cheu ai hrawmmi a va le a fale nih a nunning ruangah an pekmi si. Hika hin James Madison a nupi nu hi American President nupi pawl lakah nihin ni tiang a min chim zungzalmi a si. I mi lak i a kal tikah mi a hip khawh hna ning sifak mirum cathiam thiam lo nu le pa he an rak uar dih. Midang influence na tuah khawhnak hna na secret na hlu a chet na ṭhawnnak hi zeidah a si tiah an rak hal tikah a lehmi hna cu zei power hmanh ka ngei lo, zei power hmanh zong ka duh lo, ka tuah khawhmi ceu cu a ti, minung an si caah ka dawt dih hna a ti. A nunnak chungin dawtnak a chuakmi nih khan the most influential first lady in American history ah a canter ko cu. Mi a huap kho bikmi America nih president pawl nupi president tuanbia lakah mi a huap kho bikmi nupi tiah ti a sinak cu khoika in dah a rat? Hika chungin a chuakmi kha a ra. Thluachuak nun kan timi, nupi ṭha kan timi kawh an sinak cu a lenglei i va lakmi le i thuamnak le i benhmi ṭukṭak kha si loin hika i a rak chuakmi nun ah hin midang nih rak kawhmi khi a si. Hi pa Winston Churchill hi kan theih dihmi si i British ah Prime Minister tam hnih tiang a ṭuanmi pa a si. Hi tluk in thil lianngan na tuahmi a tam va si kaw, na nun chung i na tuahmi thil lianngan vialte lakah hin zeidah a lianngan bik ah na ruah tiah bia an hal i a lehmi hna cu ka nupi ka rak ṭhit khawhmi, ka nupi nih a rak ka duhmi hi ka nun chung vialte thil lianngan ka tuahmi lakah a lianngan bikmi ka tuah khawhmi a si tiah a ti. Cucaah cun a tlamtlingmi nu kan um lai lo vawlei cungah. A tlamtlingmi pasal kan um lai lo. A tlamtlingmi minung pahnih lawng an um an ti. Pakhat cu a thi cang ti si. Pakhat cu a chuak rih lo ti si. Kha an tang ti ma? Tang ti lah. Chim duhmi cu ahohmanh hi kan tlamtling lo ti khi si ko. Sihmanhsehlaw hi tluk a tlamtling lomi te nangmah caah Bawipa nih kawp an pekmi khi na caah a ṭha bik si. Hi tluk tu a nung lomi kan pale pawl nupi Bawipa nih an pekmi hna hi na caah ai dawh bik a si ko. Kan caah a ṭha bik cio hi a kan pek. Billy Graham hi bia an hal. Nangmah le nangmah thah nai tim bal maw tiah an ti. Voi tam tuk kai tim a ti. Hi tluk i evangelist minthang pa mu Pathian hawi ti tluk in timi pa hi. Sinain pakhat an hal rihmi cu na nupi he ṭhen ding hin a ruat bal maw ti. Voi khat hmanh ka ruat bal lo ti. Hika zawn hin kan ngol lai i tu hika zawn a dongh a pakhatnak next ah khan Bible cacang tlawmpal te kan rel te lai cun kan ngol te lai i cucaah cun i ṭhit um timi nupi pasal neih timi hi ṭhen hi i thim ding ah ai tel ti lomi si. Kan i thim khawhmi ah ṭhen ai tel lo. Kan i thim khawhmi cu zeitindah ka nun kai rem lai? Ka tling lo si kaw zeitindah tlin deuh leinak ah ka kar ka hlan lai ti hi a si. Thluachuak nu a nunnak ah cun thluachuah hmumi nu a nunnak ah cun hika hin a za cang tiah a stop lo. A cawlcang peng, a ṭuan peng, a ruat peng. Cucu zeicaah a ruah? A chungkhar, a vale, a fale ca siseh, amah caah siseh. Thluachuak mi nu nih a nun ai philh lo. Thluachuak mi pa nih a nun ai philh lo. September 16, 2011 ah khin Japan ah ngahlin nganpi a rak vai lo i minung tampi an rak thi inn tampi a rak rawk. Cu ahcun cu lio i a lar bikmi news cu mah nu pakhat kong a si. Cu lio ah khan khi mi bawmtu pawl kha an ra i an bawmh hna i a zeihmanh kan hmu lo hika cun minung an um rua lo an ti. Inn dot sang pipi a cimmi pawl kha an von lak hna cu mu. Minung a nungmi tal an um ti hnga maw tiah an keu hna i an hmu ti hna lo. An kaltak hna. I thil pakhat punghman a si deuh lomi te khi cu kesei i a loh tama pakhat pa nih cun a hmuh. A ruang cu mithi kha a thi ko. Nu pakhat a ruak kha si. Sihmanhsehlaw a kut in tihin ai pom i a keng in a kun hnawh rih. Bawm pakhat kha a kut in ai pom i a keng in a kun hnawh rih. Cucaah kesei i lo tama pa nih cun hihi phundang si. A thi sawsawhmi a si lo tiah an va kir hnawh i an va zoh. An va zoh tikah cun zeite dah a hmuh te cun a chuak kami a fate a hme tukmi a fate kha a chah khawh chung chahmi puan in a tuahmi. Cu a fate kut ah cun puan chung te ah cun zeidah a ṭial tiah cun telephone in text message te khi a ṭial ta i ka fa na van a ṭhat i na nun sual ahcun na nu nih hin nunnak pek tiang in kan dawt ti hi rak philh hlah tiah a ti ta ti si. Cu news nih cun vawlei cung a hninh. Cu nu i a fa cung i dawtnak a neihmi nih cun vawlei cung a hninh. Bawipa nih a kan ser tikah vawlei cungah ṭuanvo Bawipa hruainak tangah ṭuanvo a neimi nun nei dingin Bawipa nih a kan ser. Mi cheukhat cu Bawipa nih ṭuanvo tampi an thluak a ṭhat rupin an cawnnak a san rupin a pek hna. Mi cheukhat cu kan cawnnak rupin kan sining rupin cu ṭuanvo hme te a kan pek. Cu ṭuanvo a kan pekmi lakah cun a sunglawimi thluachuakmi nu nupi ṭha timi cu amah zong ai vengmi, a pawngkam zong amah ruangah a nuamhtermi, a bawipa zong a ṭihmi nu nun khi a si. Hi cu kan kaltak cang lai. Thil biapi si lem lo. Kha kan rel ta hna lai. Phungthluk bia 30 30 bi nakin Bawipa thangṭhat awk a si. A ngam pakhat a hme pasarih. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthawknak a si. Dalkua pahra Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. A tang bik nufim nih a inn kha an sak sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in an ṭheh dih. Kan rel rih lai. 31 25 amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. Vel a thiammi nu cu hmaizahnak a hmu. Sihmanhsehlaw ziaza a thiang lomi cu ningzahnak a si. Chawlehnak le chawhrawlnak ah na ral a chiat ahcun awkhlawh na si ko lai. Na ral a ṭhat ahcun na rum ko lai. Donghnak bik ah iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thluachuakmi an si. Taktak ahcun thluachuak nun kan timi khi zeidang si loin Bawipa ṭih nun neih kha thluachuak nun. Nupi ṭha kan timi cu zeidang vialte kan tlamtlinnak kha si loin Bawipa kan ṭihnak nun nih a chuahpimi nun kha nupi ṭha nun cu a si kha. Bawipa a ṭihmi nu cu a pum aa veng. A pum aa veng. Chikkhat nuamhnak ca a pum siang lo. A hmurka ai veng. Mi fahnak, mi ngaihchiatnak ca a hmurka a siang lo. Bawipa ṭihmi nu cu a nun aa veng, amah le amah ai daw. A rawk khomi nun a kan hrawk khotu zu in siseh, thil dangdang in siseh, drug in siseh, a nun a hrawk siang lo. A va silole a nupi, a fale midang nih a nun an thangṭhat. Hika hin Mary Ann Diario timi nih a ṭialmi The fear of God is loving God so much that you are afraid of breaking his heart a ti. Cucu zeidah a si tiah cun Bawipa ṭih timi ṭihzah ti tikah ṭih a nun caah ṭih si lo kan ti cang kha mu. Upat hmaizah tlak a si ruangah Bawipa ṭih timi cu zeidah a si tiah cun Bawipa kan dawt tuk i hi thil ka tuah ahcun Bawipa a ngaihchia lai ti phan lak i Bawipa ṭih khi Bawipa ṭih cu a si a ti. Bawipa a ṭihmi nu nun ah thluachuah a um. Bawipa a ṭihmi nu cu nupi ṭha a si. Bawipa a ṭihmi pasal cu pasal ṭha a si. Bawipa a ṭihmi fanu fapa cu fanu fapa ṭha nan si. Thluachuak mi nan si. Kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i suai nui ti lai lo, caan a za rua tiah ka ruah. Okay. Chim, van chim ta ko ning tiah timi kan um ahcun minung pahnih hrawng tiang chim usih. Kan um lo. Nan cungah kai lawm tuk. Kan chim khawhmi zei ngaingai a um lo. Sihmanhsehlaw a karlak ah a kan pehtlaihtertu Bawipa si ko seh. Bawipa nih nan caah thil pakhat te tal na nunnak ah khi thlaici a tlak a si ahcun cucu tutan tinṭan kan tuahmi hi a tiah ka ruah. Kan i fuh ko tiah ka ruah. Nan zapi cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh, thla ka cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, tuchun chun i tlak kan caan nangmah nih na kan telpi, na kan umpi, na kan zohkhenh i a dih tiang Bawipa lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa nangmah ṭih hi thluachuah nun a si. Nangmah thinhun lai phan i nangmah na thinlung a kehkuai lai phan i kan nunnak ah nangmah zoh hi na kan duh piakmi a si. Cu nun cu Bawipa kan Pathian kan phan kho rih naisai lo. Sihmanhsehlaw cu kar lei ah cun kar a hlangmi na fale lawng te kan si. Tutan ah training a kaimi na fale dihlak an nunnak thluachuahnak kan pek piak hna law an nun ah thil pakhat te tal cawn ding a um nak hnga Bawipa kan chim kan relmi vialte hi thlaw kan chuah piak ko. Caan sunglawi na kan hmanter i lunglawm te le nuam tein kan training zong na dihter ca na cungah kan i lawm. Inn ah kan lawi cio lai. Motor a mongmi dihlak an nunnak nangmah nih himnak kan pe. Him te le lawm tein kan inn cio kan umnak cio kan phak i thaizing ah nan i thiang ni ah nangmah thangṭhatnak ah Kan nunnak ah i hliphlaunak he siseh, kan sining dihlak a ṭha bik nangmah ca rak put in nangmah an thangṭhat khomi na fale kan si cio khawh nakhnga kan zaangfah ko. Na kan dawt tuk caah kan i lawm. A kan hruaitu na fale dihlak cung zongah na thluachuah um ko seh. An kan hruainak cungah lunglawmhnak kan chim. A kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Kai lawm tuk mu.